PDHJ husu PNTL atu respeita nafatin devér direitus umanus, wainhira halo intervensaun ruma hasoru sidadaun sira iha terrenu. Provedór Direitus Umanus no Justisa Virgílio Guterres Lamokan hato'o deklarasaun ne'e relasiona ho informasaun ne'ebé espalla iha rede sosiál katak membru PNTL halo atuasaun hasoru sidadaun balun iha área Naktuka, postu administrativu Nitibe, kuarta-feira foin lalais ne'e. PDHJ husu PNTL atu halo atuasaun ruma iha terrenu hasoru sidadaun sira tenke respeita nafatin valór sira direitu umanu nian. Kontinua, ami hakarak hato'o katak ami espera katak kazu ne'e la akontese. I ami hein hela ami-nia ekipa tun atu fó informasaun loloos mai relasiona ho kazu ne'e. Ami kontinua apela ba ita-nia entidade seguransa, Polísia Nasionál, husik kedas UPF, no mós autoridade polísia sira iha munisípiu hotu atu kontinua tau kódigu konduta profisionál polísia nian hanesan referénsia ba sira-nia intervensaun. I ha'u hanoin kódigu konduta sira-ne'e, lei sira ne'ebé ke regula polísia ne'e, mai bazeia ba artigu 147 Konstituisaun da Repúblika. PDHJ kontinua apela ba PNTL iha territóriu Timor-Leste atu tau kódigu konduta profisionál polísia nian hanesan referénsia ba intervensaun, bazeia ba artigu 147 Konstituisaun da Repúblika hateten kualkér prevensaun krime deve respeita direitus umanus. Ekipa kobertura, GMN.